his time, in his time, he makes all things beautiful in his time. Lord, please show me every day. Tikulandireni pano patiyankhule na Ambuye. Lero ndi lachinayi pa 25 August 2022 ndipo mawu atoyamba achokera mu kalata yoyamba ya Paulo woyera kwa Akorinto mutu 1 ndime ya 1 kulekeza 9. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Patrick Silia kuchokera ku Lunta Television. Ndipo utenga wabwino uchokera mutenga wabwino monga adalembera Mateyu mutu 24 ndime ya 42 kulekeza 51. Ndipo amene akutiwerengera mawu amtenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Father David Niwagaba, achipani cha Montfort Missionaries, a director a Lunta Television. Mawu oyamba achokera mu kalata yoyamba ya Paulo woyera kwa Korinto mutu 1 kuyambira ndime yoyamba mpaka ya 9. Ndine Paulo, amene mwakufuna kwa Ambuye tidayitanidwa kuti ndikhale mtumwi wa Khristu Yesu. Ndili pamodzi ndi abale wathu Sostene. Tikulembera mpingo wa Mulungu umene uli ku Korinto. Mulungu adakupatulani mwa Khristu Yesu ndipo adakuyitanani kuti mukhale anthu ake pamodzi ndi anthu onse amene ponseponse amatama dzina la Ambuye Yesu Khristu mopemba. Iye ndiye Mbuye wathu ndi Mbuye wawonso. Mulungu Atate athu ndi Ambuye Yesu Khristu akukomereni mtima ndi kupasani mtendere. Nthawi zonse ndimayamika Mulungu wanga chifukwa cha inu, popeza kuti adakukomerani mtima mwa Khristu Yesu. Zoonadi, mwa Khristu mwakhala anthu olemera pa zonse, makamaka pakulankhula ndi pakudziwa zinthu, popeza kuti mawu ochitira Khristu umboni akhazikika mwa inu. N'chifukwa chake palibe mphatso ya uzimu imene yakupewerani pamene mukudikira kubwera kwa Ambuye athu Yesu Khristu. Iye adzakulimbitsani mpaka chimaliziro kuti mukhale opanda cholakwa pa tsiku la Ambuye athu Yesu Khristu. Mulungu ndi wokhulupirika, ndipo Iye ndiye amene adakuyitanani kuti mukhale a mtima umodzi ndi mwana wake Yesu Khristu Ambuye athu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a mtenga wabwino monga adalembera Mateyu woyera. Mateyu mutu 24 ndime ya 42 kulekeza 51. Pa nthawi yomweyo Yesu adati, nanunso tsono khalani maso, chifukwa simudziwa tsiku limene Ambuye anu adzabwere. Koma dziwani kuti mwini nyumba akadadziwa nthawi yofika mbala, bwenzi atakhala maso, osalola kuti mbala imthyolere nyumba. Choncho inunso muzikhala okonzeka, pakuti Mwana wa Munthu adzabwera pa nthawi imene inu simukuyembekeza. Tsono wantchito wokhulupirika ndi wanzeru ndani, amene mbuye wake adamuyika kuti aziyang'anira onse a m'nyumba mwake,
nkumagawira chakudya chawo pa nthawi yake. Ngodala wantchito ameneyo ngati mbuye wake pofika azampeza akuchita zimenezi. Ndithu ndikunenetsa kuti azamuyika woyang'anira chuma chake chonse. Koma ngati ndi wantchito woyipa, mtima mwake aziti mbuye wanga akuchedwa, ndiye azayamba kumenya antchito anzake, ndipo nkumadya ndi kumwamwa pamodzi ndi zidakwa. Tsono mbuye wake azangoti mbweyi mwadzidzidzi pa tsiku limene iye sakumuyembekeza. Choncho azamulanga kopya, ndipo azamtaya kumalo a anthu achipamaso. Kumeneko azalira kukukuta mano. Mthenga wa Ambuye. Pamawu amene tawamva lero ndifunanso titengepo maphunziro awiri. Mene ndimanena nthawi zonse, mawuwa amandithandiza kuti ine ndisaone ngati ndikungoyamba moyo pandekha. Alipo anthu amene anakhala moyo ngati umene ndikuukhalawo, ndipo ndikapanga reflect pa mawuwa amandithandiza kudziwa mene ndingayenderenso ndikukhalira moyo unowo. Zati lero ndi lachinayi pa 25 August 2022, ndipo maphunziro awiri ndikutengapo awa. Phunziro loyamba ndi ili: as a leader, I ought to often remember to encourage my subjects lest they lose the morale to move on. Ngati mtsogoleri ndizikumbukira kuwapanga encourage anthu amene ndimagwira nawo ntchito. Chipanda kutero mwina akoza kutaya mtima nkusagwira ntchito bwino. Tikamva mawu oyamba, Paulo komanso Sosthenes akuwalembera anthu aku Korinto, nalimbikitsa mtima, nawauza zabwino zimene ali nazo, chikhulupiriro chawo, kulimba mtima kwawo ndi zonse, chifukwa amadusanso mazunzo akulu. Paulo ndi Sosthenes kuti samadutsa mavuto ayi, koma anakumbukira kuwalimbitsa mtima aja kuti asataye mtima ndipo asachoke mmoyo wa Mulungu. As a leader, I ought to often remember to encourage my subjects lest they lose the morale to move on. Phunziro lachiwiri limene ndikulitengapo ndi ili: a vehicle not moving will easily be deflated. Don't stop your spiritual exercises lest you get lost and be caught unawares. Galimoto imene yangoima nchapafupi kuti matayala aphwe. Choncho ndisaime kuchitapo kanthu pa moyo wanga wauzimu. Mwina ndingatayirire nthawi kufika kundipeza ndilibe kosamira. Ndikamva uthenga wabwino ndiphunziro ndikulitengapo kuti Ambuye Yesu azafika pa nthawi imene ine sindikuyembekeza, inu simukuyembekeza. Nyimbo imene ndimayikonda ndi ya Katoko Katimba, Chikolopa. Ndagwiranji munthune pa nthawi imeneyo. Sitikudziwa kuti imfa ya Father David ifikaliti nanga yanu ifikaliti. Ndagwiranji nthawi imeneyo ikamafika, tikamakamba chonchi moyo umangooneka ngati ndi mphamvu, ngati uzakalepo mpaka na kalekale. Ena amwalira mungozi. Ndimapereka chisanzo cha Clement maso ambeta, munthu amene sindimamudziwa. Wiki yapitayo pamene ndimachokera ku Namwera kumaliro a pambo wawo Archbishop Thomas Lukunsusa, ngozi imene inangochitika mwadzidzidzi, ndipo mnyamata nditu wachichepere anangobadwa 1988 amatumikira mchipatala, ndipo amapita kukathandiza munthu wina amene amadwala. Basi apeza madriver amene samayendetsa bwino, ubongo wonse unasala patala.
zinandikuza kwambiri koma zinandiphunzitsa kulingalira tanthauzo la moyo wanga. Again the lesson. A vehicle not moving will easily be deflated. Don't stop your spiritual exercise lest you get lost and be caught unawares. Pali mbindikiro ndiyetsetse at least ndipeze nthawi inde ntchito zimachuluka. Ku challenge at least ndipeze nthawi. Pali udalitso ndipeze nthawi ndodziwa kuti I can always create time when I need to do that. May God give you the grace. May He give me the grace and the reflection every day to think about what life means. Kuti moyo wanga uzienda nkusendera chifupi ndi Mulungu tsiku lililonse. Munali ndine Father David Niwagaba. Pakamera panali Felix Misomali. Ambuye akudaliseni kundidalitsa Atate ndi Mwana ndi Mzimu Woyera. Amen. Shalom. Lord